saya yang berjaga pada pagi hari ini. Di sini saya akan mengajarkan Ibu batuk efektif dan nafas dalam ya, Bu. Perhatikan instruksi dari saya ya. Nanti tangan Ibu silakan seperti ini. Pakai ini kan? Silakan, Bu. Pakai Nah, jarum. nanti yang pertama dan kedua silahkan Ibu tarik nafas, tahan dan hembuskan. Nanti yang ketiga bagian hembuskannya silahkan Ibu batuk ya. Mulai ya, Bu ya. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, batukan. Silahkan tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, batukan. Selanjutnya, nanti Ibu silahkan posisi tangannya seperti ini. Terus agak membungkuk ya. Nanti akan menepuk punggung Ibu 2 kali. Dan yang kedua kalinya silahkan Ibu tarik nafas lalu hembuskan ya, Bu ya. Ya. Mulai ya, Bu ya. Ini tarik nafas gitu. Iya, nanti tarik nafas. Sekarang. Iya. Nanti Bu? Ya. Nanti ya, Bu ya. Sekarang saya tepuk dulu ya, Bu ya. Selanjutnya yang kedua nanti silakan Ibu tarik nafas lalu keluarkan, lalu saya tepuk ya, Bu ya. Silakan Bu tarik nafas, tahan, keluarkan. Ya sudah ya, Bu ya. Gimana? Ibu paham? Paham. Ibu, selanjutnya saya di sini sudah mempersiapkan alatnya. Nanti silahkan Ibu seperti kemarin yang saya ajarkan. Dan di sini sudah ada alat untuk membuang dahak Ibu ya, Bu ya. Ini silahkan dipegang sama Ibu. Bentar Ibu, siapa pakai stikernya? 120 ya. 120. Oh, pelan-pelan. Ibu seperti yang kemarin ya, Bu, nanti Ibu silahkan tarik nafas, tahan dan hembuskan selama 3 kali. Dan yang ketiga kalinya silahkan Ibu batuk, dan batuknya silahkan di tempat ini ya, Bu ya. Ya. Bisa dimulai, Bu? Iya. Silakan Bu tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Ketiga kalinya ya, Bu. Tarik nafas, tahan, coba bantukan. Anggur saja lagi sakit. Gimana, Bu? Sudah agak pedih nggak? Iya, udah. Oh ya, dan selanjutnya saya akan memeriksa ronggi dalam paru-paru Ibu ya, Bu ya. Ibu, saya telah selesai memeriksa Ibu. Ternyata suara rongginya sudah berkurang. Ibu, saya sudah selesai memeriksa Ibu. Suara ronggi Ibu sudah berkurang. Silakan besok atau besoknya lagi Ibu bisa kembali lagi ke sini. Dan saya